Ziangh baamh gen tengx mienh maanc nyei zuiz, bun zuiz-mienh haih duqv njoux yaac duqv siang ziangh maengc. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun maanc muotc hiuv duqv ninh. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun maanc mienh a'hneiv ninh. Sienx kaux Njoux Ziouv Yesu, Zaangc Diex ziouc laengz zingh, ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc weic ninh zoux kuv sic. Yesu liouh ninh nyei nziaamv zuov zuangx zuiz-mienh nzuonx. Haaix dauh sienx kaux Yesu, Tin-Hungh ziouc laengz zingh. Zoih waaic jiex nyei zuiz-mienh haih zanc sienx Yesu. Wuov zanc Yesu ziouc ninh buangh ninh nyei zuiz nzaeng. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun maanc muotc hiuv duqv ninh. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun maanc mienh a'hneiv ninh. Sienx kaux Njoux Ziouv Yesu, Zaangc Diex ziouc laengz zingh, ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc weic ninh zoux kuv sic. Tin-Hungh ceix cuotv maanc muotc yaac korv-lienh zuiz-mienh, bun Ziouv Yesu daaih mingh yie mbuo cingx duqv aengx taux ziangh hoc faaux lungh mingh leiz naaiv norm baamh gen. Wuov zanc gauh haih ceng ninh weic zuqc caux ninh yangh. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun maanc muotc hiuv duqv ninh. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun maanc mienh a'hneiv ninh. Sienx kaux Njoux Ziouv Yesu, Zaangc Diex ziouc laengz zingh, ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc weic ninh zoux kuv sic. Zorqv yie, zuangx mienh muoz, a'hneiv duqv aengx caux jienv muangx caux liuz. Nyei hnoi wuov nzunc yie mv duqv caux meih mbuo juangc gorngv taux Tin-Hungh nyei gong, mv baac yie duqv mingh zoux gong, hoqc oc, yiem Colorado wuov norm latv, yaac duqv faaux mbong njiec horngz. Orv, Tin-Hungh zeix daaih nyei nyungc-nyungc gengh buatc nzueic haic yiem wuov Colorado naaic. Mangc gaax muangx caux liuz meih mbuo baengh orn nyei fai? Muangx meih gorngv ndaangc fai? Baengh orn nyei lorqc, laengz zingh Ziouv. Mv norm leiz-baaix nor mingh zoux gong mv zuqc ndorn aqv, weic zuqc wuov lungh horngz deix liuz. Orv, ih hnoi qaqv tiuv ndo wuov janx nyei douz-nzauc gas wuov oc. Zoux leiz-hnaangx wuov, zoux mingh zoux daaih buoz haaix ndau yaac taatv nzengc, mv zoux jiex janx dorn yiem. Laengz zingh Tin-Hungh zoux mbuo hiuv gorngv, o, mv haih zoux nyungc-nyungc oc, mbuo buatc hec nyei mv baac zoux mingh zoux daaih muoqv gau, nyungc-nyungc miuc gux-gux buatc nyei. Mv baac laengz zingh Ziouv lorqc, bun mbuo aengx hiuv duqv yietc nyungc siang nyei gong fai siang nyei za'eix oc. Mv baac gengh nyei laengz zingh Ziouv haic yie mbuo zuov daaih i hlaax nyieqc lungh duih mbiungc nor, yiem norm guoqv nor, pou-tong nor, yietc hnyangx nyei lungh duih mbiungc. Se gorngv maaih i fai buo norm leiz-baaix hnangv duih, mv baac nzunc hnoi nor saauv jienv nor gorngv 62 hnoi aqv. Naaiv i hlaax nyieqc, muangx jiez sin daaih haiz biapv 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 deix, o, laengz zingh Ziouv gorx nor hnangv nor liuz. Ih hnoi zueiz jienv zuov, haaix zanc daaih taux ziangh hoc oix daaih buangh mienh muoz-doic aengx maaih jienv mueiz daaih, se jienv yie mbuo nyei wuov nzunc hnoi yie mbuo ndoqc meih, yaac aengx ndoqc mienh muoz-doic mbuo oc. Naaiv a'hneiv haic mbuo ih zanc aengx daaih caux jienv mbuo yiem naaiv naaiv oc. Naaiv laengz zingh dauh dauh mienh muoz-doic haic nyei. Nyungc hnangv nor nduov, mbuo doqc dangh Ging-Sou ndaangc liuz mbuo koi ziangh hoc duqv fai? Hnangv naaiv nor bun yie ganh doqc nzaangc Ging-Sou fai? Liuz doqc oc. Ih hnoi mbuo doqc nyei Ging-Sou gorngv taux meih taaih fai mangc piex Tin-Hungh. Naaiv se gengh longc jienv haic, mbuo zuqc hnamv mangc gaax yiem mbuo fu-sux Tin-Hungh, zoux sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo taaih fai mangc piex Tin-Hungh bun mbuo doqc oc. Hnangv naaic nor, yiem 30 yiemc naaiv oc, Da'yietv Saa^mu^en da'nyeic zaang 30 yiemc naaiv. Weic naaiv Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, gorngv, Yie laengz jiex waac gorngv meih nyei zeiv-fun caux meih nyei ong-taaix-ngaeqv nyei zeiv-fun oix duqv yietc liuz bieqc cuotv yiem yie nyei nza'hmien fu-sux yie. Mv baac ih zanc Ziouv gorngv, Yiem naaiv mingh maiv bun hnangv naaic aqv. Taaih yie wuov deix, yie oix taaih ninh mbuo. Mangc piex yie wuov deix, ninh mbuo zungv zuqc mangc piex. 31 yiemc. Mangc maah! Hnoi-nyieqc oix taux, yie oix daix meih nyei douh zong caux meih nyei ong-taaix-ngaeqv nyei zeiv-fun nyei yietc zungv mienh lunx mienh. Yiem meih nyei zeiv-fun ziouc maiv maaih yietc dauh ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv. Yiem 32 gorngv, Meih ganh nyei m'zing ziouc duqv buatc yie yiem nyei dorngx zuqc kouv. Maiv gunv yie zoux longx bun I^saa^laa^en Mienh, meih ganh nyei douh zong yietc liuz maiv maaih yietc dauh ziangh duqv suonc nyuonh ndaauv. Yiem yie nyei ziec-dorngh, dongh yie corc liouh yietc dauh mienh nyei zeiv-fun, yie liouh jienv bun ninh hnyouv cietv nzauh betv yieqv nyei yiem, nyiemv jienv taux m'zing zungv mbuov mi'aqv. Meih nyei yietc zungv zeiv-fun doix zong ninh nyei ziangh hoc oix zuqc daic nzengc aqv. Laengz zingh. Nyungc muangx aqv, tov meih tengx koi mbuo nyei ziangh hoc oc. Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih, yie mbuo dorh ziux Ziouv dongh meih bun longx nyei ziangh hoc yie mbuo, bun yie mbuo haih duqv hoqc meih nyei waac, wuov gengh benx jaaix haic nyei waac, haih njaaux taux yie mbuo nyei ziangh maengc, njaaux yie mbuo nyei lingh wuonh, yaac njaaux yie mbuo nyei yiem laangz nyei maengc. Tov Tin-Hungh ganh dorh yie mbuo, tov Singx Lingh porv meih nyei zien leiz, koi yie mbuo nyei hnyouv nyei m'zing, bun yie mbuo haih zieqv duqv, haih buatc meih nyei zien leiz. Tov Ziouv dorh jienv yie mbuo, caux jienv yie mbuo juangc gong nyei yietc zungv, yie mbuo longc nyei jaa-sic, yaac dorh yaac tengx jienv mienh muoz dongh ninh mbuo muangx nyei mienh, bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv, yaac za'gengh haiz Ziouv nyei waac za'gengh maaih mueiz. Yie mbuo laengz zingh Ziouv zorqv naaiv norm ziangh hoc jiu bun meih dorh yie mbuo oc. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Tin-Hungh, ih hnoi mbuo maaih qangx gorngv taux naaiv, laengz zingh muangx tengx daux gaux oc. Hnangv naaic nor, mbuo gorngv diqv dien jiex daaih mbuo hoqc nyei jauv oc, nziex maaih deix mienh muoz mv duqv muangx, kov bieqc daaih nor nziex oix hiuv duqv deix ninh nyei jiex daaih jauv-louc hnangv nor mingh oc. Hnangv naaic nor, mbuo ih zanc mbuo doqc mv kang naaiv gorngv taux nduov Saa^mu^en naaiv se dongh wuov dauh Haa^naa. Haa^naa wuov dauh sieqv dorn ninh mv haih maaih gu'nguaaz, mv baac ninh tov Tin-Hungh duqv daaih. Ninh gorngv ninh laengz dorh ninh nyei dorn bun Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh yiem wuov zaangc Tin-Hungh nyei wuov norm ndopv-liuh caux jienv dauh E^li, domh sai mienh naaiv zoux gong nor oc. Liuz ninh za'gengh duqv bun ninh dorn yiem wuov zoux gong aqv. Mbuo yaac jiex daaih hoqc taux nduov ninh se ziepc zuoqv nyei caux Tin-Hungh aqv. Mv baac mbuo aengx duqv haiz taux E^li nyei i dauh dorn, ninh mbuo zoux sai mienh mv baac ninh mbuo se nduov ziqc zuiz Ziouv Tin-Hungh, maiv taaih Ziouv Tin-Hungh. Yiem hnangv haaix nor? Ninh mbuo maiv taaih Ziouv Tin-Hungh se weic zuqc ninh mbuo mingh taux Ziouv Tin-Hungh wuov, ninh mbuo mienh dorh saeng-kuv daaih buov ziec bun Ziouv Tin-Hungh wuov, ninh mbuo caangv wuov mienh nyei orv mingh. Liuz ninh mbuo yaac aengx caangv Tin-Hungh nyei nduov wuov deix orv junc longx haic nyei wuov deix orv, horpc zuqc buov ziec bun Tin-Hungh ndaangc, mv baac ninh mbuo caangv mingh ndaangc oc. Aengx longc buo, i caangv fai buo caangv wuov, coqv wuov deix orv zorqv cuotv daaih bun ninh mbuo ganh. Ninh mbuo yaac mv zeiz kungx hnangv naaic nor, ninh mbuo yaac aengx nduov bueix dongh wuov yiem buoqc zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh wuov deix m'sieqv dorn yiem wuov gaengh ndaangc zoux gong wuov, ninh mbuo yaac caux ninh mbuo bueix. Orv, gengh waaic haic aqv. Mv baac nduov ninh mbuo hnangv naaic nor zoux, E^li yaac maiv hatc ninh mbuo oc. Liuz jiex daaih yiem yiem wuov muangx caux liuz ninh mbuo i dauh gorngv taux wuov mienh, Tin-Hungh nyei douc waac mienh daaih gorngv, mv dauh E^li oc, cingx daaih ih hnoi mbuo duqv buatc mv dauh Tin-Hungh gorngv nyei waac bun E^li se hnangv nor. Liuz mbuo cingx daaih doqc jienv hnangv naaiv nor mingh orqc. Hnangv naaiv nor bun yie gorngv 30 yiemc wuov ndaangc orqc. Liuz se weic naaiv Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh gorngv, Yie laengz jiex waac gorngv meih nyei zeiv-fun caux meih nyei ong-taaix-ngaeqv nyei zeiv-fun oix duqv yietc liuz bieqc cuotv yiem yie nyei nza'hmien fu-sux yie. Naaiv se weic naaiv, mv deix waac naaiv gorngv taux jiex daaih nduov Tin-Hungh duqv gorngv ndaangc nyei. Mv dauh E^li naaic hiuv duqv taux jiex daaih Tin-Hungh gorngv nyei waac bun ninh nyei zeiv-fun, jiex daaih nyei ong-taaix-ngaeqv oc. Ninh mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor fu-sux Ziouv Tin-Hungh, hnangv haaix nor zoux cing-nzengc nyei mienh, zuqc hnangv haaix nor haih duqv mingh taux Ziouv nyei nza'hmien orqc. Ninh mbuo mingh buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh naaic oix zuqc fiou ninh mbuo ganh ndongc naaic nyei cing-nzengc nyei, cingx daaih haih duqv bieqc orqc. Zoux domh sai mienh, ninh mbuo zungv oix zuqc nduov bieqc Tin-Hungh nyei nza'hmien nyei dongh wuov cing-nzengc jiex wuov norm dorngx, yietc hnyangx duqv bieqc nzunc hnangv. Ok, hnangv naaic nor, ndongc naaic nyei oix zuqc faix fim mingh taux Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ninh mbuo horpc zuqc hnangv naaic nor. Mv baac ih zanc naaiv E^li nyei i dauh dorn zoux nyei sic za'gengh zoux Tin-Hungh qiex jiez haic yaac zoux mun hnyouv haic. Nduov I^saa^laa^en Mienh yiem wuov, ninh mbuo mingh wuov buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh nyei mienh. Aeqv, Tin-Hungh cingx daaih oix zuqc gorngv mv dauh E^li, nduov, ninh mbuo cingx daaih nduov oix zuqc ei Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo maiv ei nor, zuqc maaih haaix nyungc sic cuotv orqc. Hnangv naaic nor Ziouv Tin-Hungh sai gorngv, yiem naaiv mingh ninh maiv bun hnangv naaic aqv. Aeqv, Tin-Hungh ziouc gorngv, se gorngv ninh mbuo taaih, mbuo taaih ninh, ninh taaih hnangv. Se gorngv mangc piex ninh nor, ninh zungv yaac zuqc mangc piex. Hnangv naaic nor, mbuo oix zuqc hnamv mangc gaax, naaiv maaih haaix nyungc leiz. Aeqv, liuz yie bun liuz gorngv, meih yaac aengx tipv deix gorngv deix mangc gaax, naaiv deix waac maaih haaix nyungc leiz. Mbuo taaih Ziouv, Ziouv taaih mbuo nor, mbuo nyei wuov hoc dauh haaix nor gorngv liuz, mbuo mv zeiz gorngv la'guaih gorngv hnangv, mbuo buatc nyei nyungc zeiv naaiv gorngv, wuov E^li ninh mbuo naaic, E^li ninh zoux daaih hnangv janx taaih Ziouv nor, mienh naaic mv gorngv ninh, kungx gorngv ninh dorn hnangv, mv baac mbuo mangc nor, jiex daaih wuov oix Ziouv gorngv se mangc gaax, E^li aac, yie ginv meih daaih zoux nyei gong, yie zungv bun meih nyei buonc duqv nyanc. Mv baac weic haaix diuc meih mv taaih yie, meih taaih meih nyei dorn gauh camv taaih yie? Meih yaac haaix nor zoux longx nyei wuov buonc daaih uix meih ganh gauh junc aqv. Mbuo gorngv taux naaiv, weic haaix diuc ih hnoi mbuo buatc naaiv gorngv, o, weic haaix diuc E^li naaic ninh zuqc nyungc gorngv ninh dorn, ninh gorngv nyei lorqc, ninh gorngv, Dorn aah, yie haiz mienh hnangv nor gorngv, mbuo mv dungx zoux oc. Mv baac ninh mv hatc, ninh mv mbuox ninh dorn gorngv mbuo zuqc dingh mv haih zoux. Ziouv Tin-Hungh gong ninh mv gorngv. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh maaih buonc nyanc deix orv. Hnangv naaic aqv, naaiv nyei a'leiz se ninh yaac mv taaih Ziouv nor. Naaiv mbuo mangc 30 gorngv se weic naaiv, naaiv yietv faaux daaih naaiv orqc, joux waac gorngv aqv, gorngv se Ziouv gorngv weic naaiv. Naaiv Ziouv yaac aengx mbuox gorngv se Ziouv se I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, se mv zeiz haaix dauh nyei Tin-Hungh. Dongh wuov dorh meih cuotv daaih, wuov dongh ginv meih cuotv daaih zoux naaiv sai mienh naaiv, meih se benx haaix dauh nor? Naaiv Ziouv yaac biux mengh nyei bun ninh hiuv gorngv se yie, dongh oix gorngv nyei, oix dingc zuiz naaiv se mv zeiz haaix dauh, mv zeiz mienh guaix gorngv oc. Yie taux ziangh hoc aqv, oix zorqv biaa fin fitv meih aqv. Nor guov jaang naaic Ziouv Tin-Hungh naaic ninh bun qangx nyei, ninh bun qangx nyei, bun liuz, bun liuz, mv baac aengx deix daaih aengx daaih zoux jienv mingh. Ninh daaih nyanc jienv deix orv mingh nor, ndongc haaix mbuo buatc gorngv ninh daic, ninh ndongc haaix junc, mienh zungv bouh bouh mv dongz aqv. Hnangv naaic aqv. Liuz hnangv naaiv ninh mv taaih Ziouv, ninh mangc piex Ziouv nor, mbuo aengx buatc naaiv gorngv za'gengh zien haic nyei. Ziouv yaac bun mbuo mangc jienv nyei nyungc zeiv, dongh taaih Ziouv wuov dauh se Hannaa aqv. Taaih Ziouv dauh Hannaa liuz, Ziouv yaac taaih ninh ni. Mangc gaax wuov Saa^mu^en maah, ninh zungv zuqc naaiv Saa^un dorh ninh. Saa^un hnamv daaih Saa^un yaac mv duqv njaaux ninh longx, mv baac mbuo buatc lorqc Saa^un, gorngv dorngc Saa^un, Eli. Eli, mangc daaih, Gorngv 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 dorngc mingh huaav nor. Saa^mu^en naaic ninh maa naaic njaaux ninh longx nyei, ninh yaac mv hnamv gorngv maa meih naaic zuqc hnyouv dorh yie daaih guangc zoi guangc jienv naaiv, ninh mv hnangv naaic ninh hiuv nyei. Weic zuqc ninh hiuv gorngv ninh maa hnamv Ziouv, taaih Ziouv, ninh yaac taaih Ziouv. Mbuo mangc i bung nyei mingh nor, Ging-Sou gorngv nyei naaic, ninh Ging-Sou mv guaih la'guaih gorngv, ninh maaih nyungc-nyungc zeiv bun mbuo buatc daaih, wuov hnangv jangx nqaengc nyei bun mbuo buatc mengh nyei hnangv naaic oc. Mbuo mangc taux naaiv nor mbuo buatc gorngv hnangv mbuo baamh mienh nor, da'faanh mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, mbuo nyei ong-zeiv zoux haaix nyungc nor mbuo ziouc linh zoux jienv mingh, mbuo bangc domh mienh nyei mengh dauh aengx zoux jienv mingh aqv. Horpc mv horpc yaac mv maaih haaix dauh maaih leiz dangv mbuo fai mv maaih haaix dauh maaih leiz zorqv mbuo dingh. Weic zuqc mbuo baamh mienh gamh nziex fai taaih mbuo baamh mienh nyei mengh nyei aqv. Mv baac mbuo mangc taux naaiv nor, Tin-Hungh ninh mv mangc haaix dauh nyei hmien. Mv gunv E^li zoux sai ziangh seix zoux sai mienh taux ninh gox aqv, ninh nyei dorn yaac hlo yaac gox aqv. Mv zeiz gorngv lunx nyei, se gorngv dangh mbuo mangc ninh dueiv ninh gauh zongh ninh, ninh benx taux zong mbuo mienh nyei, mv zeiz gorngv 17, 18 yaac mv zeiz gorngv 60, 70 nyei mienh, ninh benx mbu'ndongx hoc mbuo nyei hnyangx-jeiv dongh wuov dengh deng cuotv banh zeic, dengh deng henv nyei ziangh hoc wuov. Hnangv naaic ninh mbuo mv taaih Ziouv, ninh mbuo zoux nyei sic ba'laqc baaic Ziouv haic liuz, mv gunv jiex daaih Ziouv gorngv, mangc gaax, yiem yie deic-bung mbuo zoux nouh, yie zungv biux mengh yie ganh bun mbuo buatc, yie dorh mbuo cuotv daaih aengx lengc jeiv ginv mbuo nyei fingx daaih weic fu-sux yie. I^saa^laa^en Mienh maaih 12 fingx, mv baac yie ginv mbuo yietc fingx hnangv, dongh waac maaih leiz yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv, yiem ndopv-liuh fu-sux yie. Hnangv naaic ninh, Tin-Hungh taaih ninh mbuo, bouh ninh mbuo faaux daaih weic zoux Ziouv nyei gong, maaih leiz caux Tin-Hungh jiu tong. Mv baac mbuo mangc piex mbuo laaix ga'sie nyei jauv, mbuo laaix nyanc hopv nyei jauv, laaix mbuo cei nyei jauv yaac duqv oc. Oix baamh gen nyei jauv mbuo uix, mbuo nyei aapv eix uix gauh junc nzengc aqv. Se gorngv hnangv nor, mbuo, Tin-Hungh gorngv, nyungc-nyungc yie zoux daaih se weic taaih meih mbuo, mv baac ih zanc, ih zanc se mv hnangv nor. Tin-Hungh oix goiv aqv, Tin-Hungh oix yienc aqv, yaac naaiv jiex. Ninh zeiz gorngv, o, deix mienh naaiv, norm fingx naaiv yie ganh ginv daaih longx ciouv yaac sueih binc ninh mbuo zoux jienv mingh aqv, mv benx haaix nyungc, mv zeiz oc. Zuiz naaic mv haih gorngv sueih ninh. Zuiz naaic mbuo zuqc zoux taux sung, zuqc mbenc taux sung mingh. Hnangv naaic Ging-Sou yaac gorngv jienv gorngv, Tin-Hungh yaac gorngv yaac naaiv jiex mv hnangv nor. Yiem naaiv 30 dueiv wuov nqanx ninh gorngv, weic zuqc mbuo mangc piex yie, mbuo mv taaih yie. Hnangv naaic se gorngv haaix dauh mangc piex Tin-Hungh liuz aeqv, mbuo hnamv daaih ninh nyei mengh oix yiem haaix daaih? Se gorngv Ziouv mv taaih mbuo nor, baamh mienh haih taaih duqv mbuo jiex nyei fai? Mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh naaic, mienh taaih mbuo mv zeiz laaix mbuo guai, mv zeiz laaix mbuo ziangh duqv nongx haic, mv zeiz laaix gorngv mbuo wuonh zaang hlang haic. Mv baac mienh taaih mbuo weic ninh mbuo mangc jienv Tin-Hungh taaih hnangv. Maaih ziex nyungc mbuo zungv mv ndongc mienh, mv ndongc jiu-baang nyei mienh, mv baac mienh taaih mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh nor, mbuo dongh hnamv gorngv, o, Tin-Hungh ginv yie daaih, yie duqv doqc Ging-Sou, yie haaix nyungc yie hiuv, yie gauh haih, yie gauh nzangc nziepv nor, mbuo mv mangc Tin-Hungh, mbuo mv taaih Tin-Hungh, mbuo zoux nyei sic mbuo daaih ei jienv mbuo baamh mienh oix zoux nyei jauv zoux nor, taux ziangh hoc Tin-Hungh oix hnaangx oc, taux ndaamv-jauv, taux jauv-caax Tin-Hungh oix goiv, ninh mv bun hnangv nor gan jienv yietc liuz mingh. Hnangv jiex Taiv deic-bung nor, haaix dauh zoux hungh jaa nyei gong, longx ciouv yaac gengh se mv haih zorqv cuotv, mv haih zunc biaux. Se gorngv meih benx janx-baeng fai meih zoux haaix nyungc hungh jaa nyei gong, zoux sou nyei jauv lo haaix naaic, meih zoux dorngc, meih hopv diuv, meih nziaauc sieqv, meih buonv mienh, meih gaav zaeqv gaav gorx deic-bung mienh, haaix dauh youx gau meih mv baac ninh mbuo mv zunc meih cuotv, weic zuqc meih maaih leiz zoux hungh jaa, weic zuqc meih nyei die zoux baeng zoux hungh jaa nor maah. Hnangv naaic ninh mbuo mv zunc cuotv aqv. Oix zuqc bun meih suiv dorngx hnangv. O, meih yiem ga'naaiv nor meih mengh dauh waaic haic aqv. Naaiv oix zuqc mingh ganh norm dorngx, meih yiem ganh norm dorngx zoux gong, yaac daaih fih hnangv hnangv nor waaic. Mv baac ninh mbuo nyei leiz mv zorqv cuotv. Mv baac mbuo mangc Tin-Hungh nyei leiz, ninh mv mangc norm dorngx. Mv gunv yie ndongc haaix nyei zoux ginv mbuo daaih taaih mbuo ndongc naaiv, ih zanc mbuo mangc piex yie. Hnangv naaic nor, yangh naaiv jiex meih nyei douh zong, meih nyei zeiv-fun zeiv-faqv, mv haih hnangv jiex daaih wuov nor aqv. Yangh naaiv mingh Tin-Hungh aengx zoux ganh nyungc wuov nyungc oc. Laengz zingh liuz taux muangx naaiv gengh bun mbuo zuqc jangx jienv. Mv gunv mbuo nyei Tin-Hungh naaic ninh gorngv nyei waac ninh gengh cuotv daaih zien. Ninh laengz nyei waac bun I^saa^laa^en, ninh benx I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh gorngv ceix fuqv bun ninh mbuo nyei ziex nyungc orqc. Mv baac mv gunv Ziouv Tin-Hungh hnangv nor gorngv, mv baac mbuo zuqc jangx jienv ninh oix mbuo hnangv naaiv nor zoux nor, mbuo oix zuqc ei jienv ninh, weic zuqc ninh se benx cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Mbuo maiv haih la'guaih ei mbuo ganh nyei apv eix zoux nyei jauv nyungc aqv orqc. Mbuo oix zuqc jangx jienv mangc jienv, mangc gaax yiem mbuo nyei maengc ni, Mbuo zuqc hnangv nor taaih Ziouv Tin-Hungh, mbuo zoux domh mienh, zoux jiu-baang nyei mienh yaac fih hnangv nyei, mbuo zuqc mangc gaax Tin-Hungh bun mbuo zoux gong daaih, mbuo zuqc hnangv nor taaih Ziouv Tin-Hungh oc. Weic zuqc se gorngv mbuo maiv taaih Ziouv Tin-Hungh aqv, Tin-Hungh haih hnangv naaiv nor gorngv, yiem naaiv mingh maiv hnangv naaic aqv. Mbuo oix zuqc faix fim nyei oc. Hnangv nor bun mbuo mangc 31 yiemc wuov oc. 31 yiemc wuov ninh gorngv jiez gorn naaic ninh gorngv mangc maah naaic. Mangc maah naaiv joux waac naaiv bun mbuo gorngv taux njiec nqaang oix cuotv nyei jauv oc. A'luoqc gorngv haaix nyungc oix cuotv, hnoi-nyieqc oix taux yie oix daix meih nyei douh zong caux meih nyei ong-taaix-ngaeqv nyei zeiv-fun nyei yietc zungv mienh lunx mienh. O, naaiv bun mbuo buatc wuov caux meih nyei ong-taaix-ngaeqv oc. Naaiv ninh zuqc dingc zuiz naaic mv zeiz mun zuqc E^li ganh taux ninh nyei dorn, mv baac yaac zuqc ong-taaix-ngaeqv ninh laengz bun nyei waac bun ong-taaix-ngaeqv nyei oc. Naaiv bun cing ninh nyei zuiz nyei gong-zinh njiec taux ninh nyei zeiv-fun, caux haaix dauh yaac taux oc. Jiex daaih nyei caux wuov ndaangc nyei yaac zuqc oc. Hnangv naaic nor mbuo zuqc mangc gaax, aengx wuov joux waac gorngv maiv maaih yietc dauh ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv oc. Naaiv mbuo gengh oix zuqc jangx jienv mangc gaax. Naaiv se benx mienh maengc nyei sic aqv. Ziouv Tin-Hungh cing-nzengc nyei jauv naaic, naaiv bun cing mbuo zungv oix zuqc mv deix naaiv zuqc daic nziouv. O, gengh gamh nziex haic oc. Mbuo oix zuqc gengh hnamv longx deix oc, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh bun maengc, bun mbuo maaih maengc, yaac ninh yaac dongh wuov dauh haih zorqv mbuo nyei maengc wuov dauh oc. Zeiz oc, mbuo buatc hnangv nor, gorngv taux mangc piex fai nyei jauv nor, mbuo hnamv daaih, Ei, yie naaic mv mangc piex Ziouv lorqc nor. Mv baac mangc piex nyei jauv naaic mbuo mv duqv muangx Ziouv nyei waac. Muangx nyei mv baac mv ei jienv zoux. Naaiv se mangc piex fih hnangv nyei oc. Liuz hnangv nor, mbuo sienx Ziouv da'lauh aqv, mbuo mingh zoux leiz-baaix zoux gauh gueix aqv, mingh taux nor baaux nzung guaix baaux, mingh taux guaix gorngv waac guaix njormh liuz nzuonx daaih zoux benx eix leiz hnangv. Naaiv yaac mangc piex Ziouv nyei. Zien-zien naaic mbuo mingh buoqc zaangc Ziouv naaic, mbuo za'gengh nyei zuqc mbenc jienv mbuo nyei hnyouv. Mv zeiz gorngv mbuo mingh weic oix bun mienh daux gaux weic fai oix bun mingh taux oix gorngv mbuo nyei naanc zingh bun mienh fai, mv baac zien-zien naaic mingh jiu-baang bun mbuo Iu-Mienh mbuo za'gengh zuqc bieqc hnyouv oc. Gorngv mbuo mingh naaic kungx Ziouv hnangv, mbuo mingh ceng Ziouv, mbuo mingh laengz zingh Ziouv nor, mbuo koi mbuo nyei normh, koi mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo duqv haiz Ziouv nyei waac, za'gengh haiz Ziouv nyei waac naaic, Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mv baac haaix zanc mbuo mingh 40 hnyangx nzuonx daaih fih hnangv nor, mbuo zuqc goiv hnyouv naaiv, mbuo yaac mangc piex Ziouv Tin-Hungh nyei waac nyei. Liuz oc, mbuo hnangv jangx naaiv 31 naaiv, jangx meih gorngv mangc maah, Ziouv gorngv aqv. Naaiv deix jauv naaiv mv gaengh cuotv daaih nyei sic. Mv baac Ziouv Tin-Hungh bun qangx ninh mbuo mi'aqv. Ziouv yaac hiuv mi'aqv. Gorngv se ninh mbuo mv goiv hnyouv aqv, mingh ba'laqc go mi'aqv. Mbuo zoux gau la'guaih zoux hnangv, mingh gau sienx Ziouv naaic la'guaih sienx hnangv, sienx gau lauh aqv, Ziouv gauh gaux aqv, ban guangc aqv, cuotv jiu-baang aqv, zorqv ninh mbuo nditv cuotv aqv. Naaiv yaac maaih nyei zorqv maengc cuotv aqv. Nor oc, naaiv mbuo buatc gorngv se hnangv nor, naaiv mbuo buatc naaiv se mv zeiz benx wuov orn-lorqc nyei ziangh hoc, naaiv se gengh nyei benx dongh wuov dingc zuiz nyei ziangh hoc aqv. Ninh mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh naaiv, mbuo hiuv wuov ndaangc nyei jauv naaiv, Ziouv nyei waac mbuox jienv mbuo nyei. Gorngv mbuo muangx Ziouv nyei waac nor, mbuo duqv caux Ziouv Tin-Hungh mingh wuov tin-dorngh caux Ziouv yiem. Naaiv deix naaiv Ziouv mbuox mbuo nzengc, mbuo duqv maaih qangx longx haic hoqc Ging-Sou da'lauh aqv. Naaiv mbuo oix zuqc mv dungx mangc piex Ziouv Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc sienx yaac ei jienv zoux. Naaiv mangc naaiv oc, naaiv ninh mbuo oix zuqc daix daix daic ninh mbuo nyei sin zaangc hnangv. Ziouv Tin-Hungh maaih lingc nyei daix ninh sin zaangc yaac daix lingh wuonh yaac zeiz Ziouv, kungx Ziouv hnangv. Nor mbuo gauh nzauh jiex naaiv, mbuo nyei hnangv nor, mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv. Mbuo zuqc muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, mbuo daaih sienx Ziouv Tin-Hungh nor, mv zeiz daaih sin zaangc nyei jauv dangh hnangv liuz yaac mv baac zien-zien duqv hieh liuz nyei maengc naaiv. Oc, naaiv yaac gorngv se Ziouv oix daix ninh nyei dongh zong nzengc nor, mbuo buatc gorngv lauh naaiv se gengh nyei ei jienv hnangv naaiv zoux nzengc. Hnangv naaic Ziouv Tin-Hungh nyei waac gorngv nyungc naaiv se gengh nyei zien nyei hnangv nor oc, cuotv daaih hnangv naaic. Zeiz nyei oc, maaih deix mbuo gorngv, ninh dorn i dauh nyei zuiz, hnangv daaih guin duqv taux ninh diex, hnangv daaih guin duqv taux ninh nyei douz zong naaic. Mv baac mbuo da'hnangv mbuo mienh hnangv daaih gorngv, yie zoux haaix nyungc naaic mv guin mbuo, mv dungx gorngv yie. Mbuo mienh naaic, mv gunv mbuo ziangh jienv mbuo caux mienh camv fai mv caux, mbuo nyei maengc naaic hnangv haaix nor yaac zuqc caux mienh camv benx jiu tong. Se gorngv benx hnangv oc, yie nyei biauv naaic yiem lengh nyei, gorngv yie caauv banh ziu naaic corc mv taux haaix dauh naaic mv zeiz. Yie yiem naaiv caauv naaic dangh congx mingh taux huaav ziex norm biauv mienh haiz banh ziu corc ninh mbuo. Fai maaih deix mbuo zoux haaix nyungc zueiz, maaih deix mbuo fuqv wuov miev, wuov fuqv ndie, wuov bun miev daic nor, mbuo gaav laaic zoux naaiv mbuo ganh nyei jauv, mbuo zoux nyei gong naaic mv zeiz mienh nyei gong naaic mv zuqc gorngv. Mbuo fuqv miev yaac congx zuqc laangz zaangc mienh. Mbuo zoux haaix nyungc yaac congx duqv taux laangz zaangc mienh. Mbuo gorngv waac mbui yaac ndanc zuqc mienh camv. Hnangv nor biauv lengh lengh sekv sekv nyei naaic, se gorngv haaix dauh buov yiem mbiaauc naaic, dauh sioux liemh zeih yietv cuotv naaic mbuo ziouc haiz aqv. Hnangv nor nor mbuo mv dungx hnamv gorngv, o, yie ganh zoux naaic, yie ganh duqv hnangv lorqc, mienh naaic mv zuqc aqv lorqc. Mv zeiz oc. Mbuo mangc naaiv Ging-Sou mbuo buatc gorngv, da'faanh hnangv nor zoux nor, bun cing gorngv yiem mbuo sin hlen nyei mienh caux mbuo juangc gorn nyei mienh yietc zungv oix zuqc siouc mv deix yietc zungv nyei jauv. Mbuo mangc gaax, Ging-Sou gorngv ninh mv deix i dauh E^li nyei i dauh dorn, liuz aengx gorngv taux E^li nyei jauv mv baac mbuo buatc naaiv jangx buo dauh nor, mv baac za'gengh zien ninh mingh gauh jangv gauh go naaic nyei. Ziex dauh dongh yiem go nyei yaac oix zuqc buangh mv deix sic. Hnangv naaic nor mbuo mv dungx hnamv, yie zoux mv nyei, meih yiem meih nyei, mv guen taux meih oc. Domh mienh zoux nyei yaac fu'jueiv oix zuqc siouc, siouc longx fai siouc kouv aqv yiem ninh mbuo zoux nyei jauv. Liuz yie buatc buonc mienh nor, ninh nyei maa ndortv nziouv nyei. Ninh nyei maa naaic hnyouv longx hnyouv jangv, zuangx lai naaic liemh laangz zaangc nyei lai zuangx nzengc, mingh taux gaeqv, dorh jienv jui mingh taux gaeqv da'yietc jui nor, aengx jaa ningx faaux guaax nzengc, nzuonx taux biauv nor, ninh zorqv lai njunc jienv bou lorngx ndui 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 jienv siang lo haaix, heuc fu'jueiv, heuc mv dauh horpc mingh bun aqv gox, heuc mv dauh horpc mingh bun domh miangh, heuc mv dauh horpc mingh bun naaiv juoh naaiv ziangh laangz mienh naaic duqv ninh lai nyanc nzengc. Zoux hnyouv ninh jangx taux mienh, zoux hnyouv ninh jangx taux mienh. Mv gunv ninh ndortv nziouv mv baac yie buatc ninh fu'jueiv mbu'ziex dauh yaac maaih haaix nyungc fuqv aqv, maaih ndo waac. Mbuo buatc ninh mbuo mv duqv zoux haaix nyungc camv mv baac ninh mbuo lorz duqv nyanc lorz duqv hopv nyei. Naaiv benx yietc nyungc fuqv dongh Ziouv bun linh yiem domh mienh linh taux fu'jueiv. Hnangv naaic mbuo zoux nyei jauv maaih deix naaic fu'jueiv naaic mv ziangh horngh mv baac laaix domh mienh mengh dauh longx nyei, mienh camv taaih nyei nor, ninh mbuo ndongc haaix oix zoux doqc wuov dauh fu'jueiv fai oix mangc piex wuov dauh nyei fu'jueiv mv baac ninh mbuo mv gaamv weic zuqc ninh nyei die, ninh nyei ong-gux longx nyei wuov nyungc waac. Hnangv naaic mbuo zoux haaix nyungc mbuo yaac zuqc jangx taux gorngv mv zeiz mbuo ganh zoux liuz mbuo ganh siouc. Mbuo nyei fu'jueiv mbuo naamh nyouz yaac oix zuqc siouc. Liuz naaiv Ging-Sou nor mbuo buatc gorngv naaiv za'gengh camv haic nyei orqc. Tin-Hungh oix bun deix jauv daaih liuz aeqv, yaac ziangh mv duqv ndaauv, maengc nangv gau. Naaiv se laaix zuiz nyei jauv orqc. Ninh mbuo uix nyei jauv se uix ninh mbuo ganh nyei ndau waac aapv eix. Hnangv Ging-Sou orqc, yiem naaiv ndau waac da'yietv Yo^han naaiv yaac doqc dien naaiv gorngv, baamh gen caux yiem baamh gen yuoqc mienh nyei ga'naaiv jiex jienv mingh aqv. Mv baac haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz ziangh jienv. Baamh gen nyei nyungc-nyungc oix jiex jienv mingh. Haaix nyungc oix jiex jienv mingh? Mbuo hnyangx-jeiv yaac gox jienv mingh, mbuo nyei seix zeiv yaac oix jiex jienv mingh. Mv baac mbuo lorz haaix nyungc gauh longc jienv nyei jauv? Se gorngv mbuo bangc mbuo gong mengh lorz, ih zanc duqv nyanc orv junc, ih zanc duqv nyanc orv kuv, mv baac mbuo mangc gaax nqa'haav hingv aengx oix cuotv daaih nyei jauv ninh mv zeiz hec duqv ndaam, yaac mv zeiz gorngv hec duqv diev nyei jauv, ninh gengh hniev haic nyei orqc. Laengz zingh muangx taux liuz meih mbuo i dauh gorngv deix gengh gorngv duqv longx aqv, bun mbuo hnamv taux ziex nyungc nyei mbuo oix zuqc faix fim oc, weic zuqc mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh cing-nzengc haic naaic, mbuo oix zuqc goux longx nyungc-nyungc mbuo duqv maaih nyei naaic, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc oix zuqc zoux longx, weic zuqc mv zeiz nor, maaih mv deix sic oix zuqc cuotv hnangv haaix nor. Nduov mbuo hnamv mangc gaax, E^li ninh zoux dongh naaiv domh sai mienh ninh nyei gong se nduov gong-mengh se hlang haic. Ninh horpc zuqc goux longx ninh nyei gong-mienh caux nduov sai mienh caux mangc gaax I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo daaih buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh oix zuqc goux longx ninh mbuo orqc. Hnangv naaic nor, bun yie ganh jangx taux yie zoux maa orqc, haaix dauh zoux die yaac baac, aengx caux jienv mbuo yietc zungv zoux fin-saeng goux jiu-baang nyei mienh, mbuo zuqc goux longx Tin-Hungh nyei ba'gi yungh. Mbuo zuqc faix fim weic Tin-Hungh haih zorqv jiu-baang nyei dangh jaax orqc. Yiem Laauc Yaangh Sou nor gorngv taux se gorngv ninh mbuo nduov maiv gan Ziouv Tin-Hungh, ninh mbuo mingh yangh dorngc jangv, ninh mbuo maiv taaih Ziouv Tin-Hungh, maanc-maanc Ziouv Tin-Hungh haih zorqv ninh mbuo nyei dangh jaax, ninh mbuo maiv haih zoux jiu-baang aqv. Jiu-baang guon yaac orqc, mv zeiz gorngv norm-norm jiu-baang guon naaic se weic naaic, mv baac mbuo zoux dorngc Ziouv Tin-Hungh zuiz naaic haih mingh taux ziex norm dorngx nyei, aengx haih zoux ziex, zoux waaic ziex nyungc ziex dauh nyei orqc. Mbuo bun zuiz hlo jienv hlo jienv mingh nor, mbuo yiem mbuo nyei jiu-baang, yiem mbuo nyei hmuangv-doic, auv nqox caux jienv fu'jueiv, mbuo nyei jiu tong nyei jauv haih waaic. Aeqv, liuz maaih deix zungv maaih guangc auv guangc nqox, domh mienh caux fu'jueiv nzaeng jaax maiv gorngv waac lauh haic aqv orqc. Aeqv, mbuo oix zuqc hnamv mangc gaax, mbuo hnangv nor oix zuqc zoux daaih taaih Ziouv Tin-Hungh. Zuiz naaic, maaih zuiz naaic mbuo zuqc zorqv guangc aqv. Mv zorqv guangc nor ninh hlo daaih haih zoux ziex nyungc nyei hoic mbuo. Aeqv, mv nzunc naaiv Ziouv Tin-Hungh ninh oix zuqc zorqv guangc mv deix i dauh dorn caux jienv mv bun ninh mbuo zoux domh sai mienh, sai mienh nor orqc, weic zuqc Tin-Hungh oix zuqc dingh aqv. Naaiv maiv horpc zuqc hnangv naaic nor orqc. Mbuo oix zuqc faix fim maiv bun Tin-Hungh oix zuqc hnangv naaic nor dingh mbuo orqc, weic mbuo nyei zuiz mbuo ganh oix zuqc zaah mangc longx orqc. Hnangv naaic nor mbuo mingh 32 wuov yiemc aqv orqc. Meih ganh nyei m'zing ziouc duqv buatc yie yiem nyei dorngx zuqc kouv. Yie yiem nyei dorngx zuqc kouv. Naaiv se gorngv taux Tin-Hungh nyei, buoqc zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh orqc. Naaiv Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem nyei dorngx orqc. Maiv gunv yie zoux longx bun I^saa^laa^en Mienh, meih ganh nyei douh zong, yietc liuz maiv maaih yietc dauh ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv. Ziouv Tin-Hungh ninh corc, ninh nyei laengz ngaengc waac bun I^saa^laa^en Mienh ninh corc ei jienv zoux nyei lorqc. Mv baac ninh gorngv, naaiv gorngv taux E^li orqc. Gorngv E^li nyei douh zong orqc, ninh mbuo maiv haih ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv. Siouc nyuonh ndaauv se meih duqv yiem naaic, yie hnamv taux hnangv naaiv nor, mbuo duqv yiem ndaauv nyei nor, mbuo oix zuqc longc naaic daaih fu-sux Ziouv Tin-Hungh zoux longx. Aeqv, Tin-Hungh oix bun mbuo aengx zoux longx jienv, mbuo longc, zoux longx nyei jauv haih tengx aengx ceix fuqv bun dieh dauh orqc. Mv baac se gorngv mbuo zoux nyei jauv naaic zoux hoic dieh dauh, maiv taaih Ziouv Tin-Hungh, zoux bun hnyouv haic Ziouv Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh qiex jiez haic naaic, Tin-Hungh maiv oix bun mbuo maaih siouc nyuonh ndaauv hnangv naaiv nor orqc. Hnangv naaic nor, mbuo dieh hnoi mbuo aengx doqc jienv ninh mbuo duqv buatc aqv, yiem Ziouv Tin-Hungh nyei, yiem nyei dorngx zuqc siouc kouv se haaix nyungc orqc. Dauh E^li duqv buatc aqv. Naaiv se mbuo ganh oix zuqc hnamv longx deix, se gorngv mbuo nduov maiv muangx Ziouv Tin-Hungh, maiv fu-sux Ziouv Tin-Hungh ziepc zuoqv hnyouv, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh oix longc mbuo nyei hnyouv. Mbuo nyei hnyouv hnamv taux ninh nduqc dauh hnangv. Aeqv, mv zeiz gorngv taaih dieh dauh orqc, mbuo hnamv Ziouv Tin-Hungh, oix zuqc bun Ziouv Tin-Hungh yiem ndaangc. Se gorngv mbuo maiv hnangv naaiv nor, mbuo zuqc hnangv Ziouv Tin-Hungh gorngv nor, mbuo nyei gong zuqc jamv, zuqc jamv mingh orqc, mv duqv zoux aqv. Ziex nyungc ziex dauh yaac hnangv nor, gong yaac mbuo nyei gong-ziouv buatc mbuo zoux gong longx nor, ninh mbuo mv bun mbuo zoux gong aqv hnangv naaic nor orqc. Naaiv Ziouv Tin-Hungh benx mbuo nyei gong-ziouv, mbuo zuqc faix fim nyei orqc. Liuz taux muangx ni. Mbuo ganh hnamv daaih mbuo mv nangc hnamv taux gorngv duqv benx sai mienh fai domh sai mienh, mbuo mv nangc hnamv gorngv longc jienv ndongc haaix. Mv baac yiem naaiv norm ziangh hoc naaiv gengh nyei longc jienv haic, domh sai mienh wuov nor zungv duqv bieqc wuov ndopv-liuh wuov, hietc hnyangx bieqc nzunc wuov. Mv zeiz domh sai mienh mv duqv bieqc cing-nzengc, cing-nzengc nyei qongx naaiv aengx jangv haic nyei. Naaiv ninh mbuo duqv haiz maaih, duqv haiz Ziouv nyei waac dorh Ziouv nyei waac daaih bun mienh muoz-doic naaiv deix jauv naaiv za'gengh nyei benx norm gong dongh wuov mienh taaih haic nyei. Ninh mbuo zungv gauh hlo benx hungh diex nyei mienh. Hnangv mbuo buatc Ziouv Tin-Hungh nyei mienh naaiv, domh sai mienh naaiv, hungh diex zorqv zuqc mingh naaic ninh mbuo hnangv nor. Hnangv naaic nor bun mbuo jangx jienv norm gong naaiv gengh nyei longc jienv haic naaiv. Haaix dauh duqv benx naaiv Ziouv zungv mbuox nyei orqc, Ziouv nyei gong-mienh dauh mbuox nyei, naaiv yie mbuo ginv meih daaih naaiv, meih duqv benx naaiv, mv zeiz gorngv meih longx naaiv. Ziouv nyei en naaiv nor mbuo ganh yaac fih hnangv nyei, mbuo duqv benx, duqv daaih sienx Ziouv Tin-Hungh naaiv se benx Ziouv Tin-Hungh nyei en, mbuo mv dungx hnamv taux gorngv se duqv mingh benx domh fin-saeng fai nor, mv dungx hnamv taux naaic. Gorngv mbuo hnangv nor longc mbuo nyei maengc naaiv, mv zuqc naaiv aqv, Ziouv mbuox ninh oc, gorngv se ninh horpc zuqc duqv buatc ninh nyei fun-faqv duqv fuqv duqv hnangv nor aqv, gengh a'hneiv. Mv baac ih zanc naaiv meih naaiv yiem naaiv meih zuqc buatc nyei jauv naaiv za'gengh nyei mun hnyouv haic. Nor mbuo hnamv taux gorngv se gorngv mbuo mun sin fai gorngv mun nor mbuo nyanc ndie fai hnangv nor mbuo longx nyei, mv baac naaiv mun hnyouv naaic, zuov maaih deix ziex dauh nyei haih butv ndin wuov, butv baengc nzauh nyei jauv wuov gunv duqv. Nor Ziouv gorngv da'yietv naaiv Ziouv gorngv meih yiem m'zing ziouc duqv buatc yie yiem nyei dorngx zuqc kouv. Nor gorngv deix dien naaiv oc, dangh nor mbuo la'kuqv fai nor mbuo zuov fai maaih deix mv duqv mienh muoz-doic mv duqv buatc nor nor, Ziouv Tin-Hungh nyei dongh wuov laengz ngaengc waac faang wuov zuqc Fi^li^saa^die caangv mingh wuov. Naaic nor ninh mbuo nzauh haic aqv. Naaiv da'yietv naaiv ninh mbuo ninh gengh nzauh haic nor, mv baac mv gorngv ndongc haaix nzauh, taux mbuo zinh mangc jienv mingh, ninh duqv buatc naaic ziangh hoc naaiv Ziouv duqv caux ninh mbuo yiem mi'aqv nor, gengh nyei kouv haic, ndongc haaix kouv. Da'nyeic, maiv gunv yie zoux bun I^saa^laa^en Mienh, maiv gunv yie zoux longx bun I^saa^laa^en Mienh nyei a'leiz, Ziouv Tin-Hungh oix ceix fuqv bun I^saa^laa^en Mienh liuz, Ziouv aengx liepc ganh dauh daaih benx wuov domh sai mienh naaiv. Ninh mbuo gorngv nor, daaih Saa^mu^en aqv. Ziouv Tin-Hungh aengx liepc daaih Saa^mu^en mv zeiz benx Aalon nyei fun-faqv daaih, mv baac ninh benx Lewi nyei fingx daaih. Hnangv nor nor oc, Ziouv gorngv mangc gaax nzunc hnoi naaiv bun meih mangc, meih horpc zuqc bun meih nyei dorn duqv benx aqv, mv baac mv duqv benx naaiv gengh mun hnyouv haic. Aengx mangc mv gaux mbuoqc naaiv oc, meih nyei dongh zong naaiv yietc liuz maiv duqv suonc yuonh ndaauv naaiv, ninh nyei fu'jueiv za'gengh nyei nqa'haav nor mbuo buatc naaiv 18 hnyangx 20 hnangv zuqc daic aqv. Hnangv nor, norm ziangh hoc naaic aav lamh deix duqv benx sai mienh aqv. Norm ziangh hoc naaic meih zungv wuov benx dongh wuov mbuo haih zunc qaqv duqv aqv. Mv baac daic naaiv norm ziangh hoc mingh naaic za'gengh nyei mun hnyouv haic. Naaiv mbuo mangc naaiv oc, se gorngv mbuo gengh nyei hnangv naaiv, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaic mbuo hnangv nor zoux nor mbuo zuangx haaix nyungc mbuo zuqc siou haaix nyungc naaiv, naaiv za'gengh nyei zien nyei. Oc, bun mbuo duqv buatc hnangv nor naaiv gengh nyei mun hnyouv haic. Liuz Ziouv Tin-Hungh gorngv, meih hnamv daaih meih longc jienv haic fai? Mv zeiz lorqc. Meih mv maaih nyungc-nyungc lorqc. Se gorngv maaih yie, meih mv maaih haaix nyungc naaiv hnangv nor. Longx haic nyei. Hnangv naaic mbuo mv dungx hnamv gorngv mbuo beiv daaih jienv haic. Zeiz lorqc, mbuo jienv nyei, mv baac mv zeiz jienv haic wuov dauh nor maah. Ging-Sou gorngv, Baulo gorngv, mbuo zuqc taaih mbuo ganh ei Tin-Hungh taaih mbuo wuov, mv zeiz bouh mbuo ganh hlang gorx liuz zorqv mienh caaiv jienv. Liuz buatc yietc nyungc gorngv, mbuo mienh gox mienh fai mbuo zoux domh mienh nyei mienh, haaix dauh yaac bun fu'jueiv ziangh horngh nyei hlo daaih haih zoux mienh, haih lorz nyanc, haih yiem duqv cing, nyanc duqv cing nyei nor, mbuo hnyouv kuh yiem mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo buatc fu'jueiv yietv hlo deix, mbuo hnamv jienv gorngv, ov, mv lauh nor mbuo haih borng deix baav mbuo, zoux bun mbuo heng deix, mv nangc zuqc kouv. Doqc sou aav lamh ziangx loh nor, mbuo nyei hnyouv zuqc haiz kuh yiem jienv daaih aqv. Mv baac dangh fu'jueiv za'naaic la'guaih mingh zoux henh mbienx lo haaix, guaih mingh benx youz in gueiv lo haaix nor, mbuo domh mienh za'gengh mba'nziu yuqc nzengc oc. Fai maaih deix dengh dengh hlo, dengh dengh kuh longc qaqv naaic, aav dangh yaac aengx buangh domh sic daaih. Maaih deix za'naaic zuqc guangc maengc, maaih deix mv guangc maengc, mbuo buoz-zaux za'naaic yiem mv nzoih aqv. Hnangv nor nor mbuo domh mienh naaic za'gengh kouv oc. E^li ninh nyei m'zing oix duqv buatc taux ninh zeiv-fun zeiv-faqv buangh nyei sic weic zuqc ninh mbuo ziangh mv duqv ndaauv, sienx nyuonh mv ndaauv. Hnangv naaic jangx taux Ging-Sou yaac gorngv nyei gorngv, se gorngv fu'jueiv tongx nimc domh mienh diex maac, ninh nyei yietc nyungc fuqv dongh Tin-Hungh oix bun se bun ninh ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv yiem naaiv baamh gen. Hnangv naaic, se gorngv mbuo zoux Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh gorngv ninh benx mbuo nyei hungh, mbuo benx ninh baeqc fingx, ninh benx mbuo nyei die, mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, benx ninh fu'jueiv. Mv baac mbuo mv taaih ninh nyei, mbuo hnangv deix nor haih ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv. Naaiv Tin-Hungh gorngv duqv mengh nyei ziex norm dorngx. Liuz mienh nyei fu'jueiv mbuo buatc haaix dauh yaac cuotv banh zeic, haaix dauh zoux naaiv zoux wuov, mv baac mbuo nyei dengh dengh buatc kuh longc qaqv, dengh dengh buatc kuh cuotv banh zeic, mv baac ziang naaic baac mi'aqv. Mv duqv naaic, yie zoux bun yie jangx taux loz-hnoi dongh wuov muangx gouv nyei ziangh hoc, dongh wuov dauh guv jorngh nyei maac, dongh ninh hnamv jienv duqv mienh nyei sieqv nyanc, nyanc ndo waac kuv nyei nor, mv baac zoux gau ziang naaic mingh daix zuqc ninh ganh nyei sieqv wuov, liuz ninh taux ziangh hoc ninh mv duqv nyanc, ninh mv duqv ndo waac mienh sieqv nyanc ninh nyei sieqv ziang naaic daic, baeqc baeqc daic. Ninh gorngv, o, za'gengh nzauh haic nyei jauv. Haaix jangx mienh nyei sieqv naaic tiux ziex zorng ziex yangx, tiux mingh ziex norm zorng ziex norm horngz nyei, mv baac mbuo ganh nyei sieqv naaic tiux bieqc hangx zaangc. Naaiv za'gengh benx nyungc dongh wuov zoux maac nyei mienh gengh nzauh dingc nyei, nzauh taux ndoqv nyei. Hnangv naaic E^li oix zuqc buang kang sic, ninh oix zuqc buatc, ninh oix zuqc haiz, ninh ganh oix zuqc hiuv jienv deix sic jiex. Hnangv naaic, mienh muoz-doic, mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh duqv hnamv gorngv, mv maaih yie nor mv maaih haaix dauh haih zoux, mv maaih yie nor mv maaih haaix dauh maaih nyei banh zeic, mv maaih haaix dauh ndongc yie haih, ndongc yie guai. Se gorngv meih mv kangv zoux, meih mv taaih Tin-Hungh, Tin-Hungh oix ginv ganh dauh. Tin-Hungh oix ginv dongh wuov meih mv hnamv gorngv mv dauh mienh haih duqv zoux meih nyungc gong, zoux daaih aengx gauh yaauc meih. Tin-Hungh haih lorz ganh dauh nyei oc. Naaiv yiem mbuo ganh ziouc hiuv gorngv Mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong naaiv Tin-Hungh nyei en. Se gorngv meih mv zoux fai meih mv longx-longx nyei zaangv Tin-Hungh nyei mengh, taux ziangh hoc Tin-Hungh oix tuix weic, Tin-Hungh aengx zorqv ganh dauh daaih div meih. Naaiv mv zeiz gorngv Ziouv ninh mv maaih banh zeic zoux fai Ziouv m'zing maengh mangc mv buatc haaix dauh. Ziouv hiuv nyei haaix dauh ziangh daaih benx haaix nyungc mienh. Taux ziangh hoc se gorngv Tin-Hungh buatc horpc zuqc tiuv, horpc zuqc zoux haaix nyungc, Ziouv oix ei ninh aengx zoux nzengc. Zuqc hnamv gorngv Ziouv oix zuqc zanc-zanc daaih lorz yie, mv maaih yie nor Ziouv kouv, mv zeiz, Ziouv maaih ninh nyei za'eix nyei orqc. Laengz zingh muangx meih gorngv daaih bun mbuo zuqc gengh jangx jienv hnangv naaic orqc. Ziouv Tin-Hungh ninh mv qiemx zuqc longc mbuo lorqc. Nduov, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh ninh ganh haih lorz mienh daaih zoux naaiv norm gong nyei orqc. Ninh yaac mv qiemx zuqc haaix norm jiu-baang orqc. Nzunc baav mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong lauh maaih deix hnangv naaiv orqc. Zoux Tin-Hungh nyei gong lauh aeqv, la'kuqv Ziouv Tin-Hungh, mv taaih Tin-Hungh aqv. Duqv saax yaac haaix nyungc yaac zoux duqv. Hnangv ih zanc aqv, E^li nyei dorn wuov ninh mbuo, duqv ninh die zoux domh sai mienh, ninh mbuo duqv saax yaac zoux haaix nyungc yaac zoux duqv. Mv zeiz hnangv naaic orqc. E^li horpc zuqc hatc zorqv ninh nyei dorn mbuo cuotv mv zoux sai mienh. Ninh weic ninh mv hnangv nor zoux nor, Tin-Hungh ih zanc oix zuqc zoux, Tin-Hungh ganh oix zuqc zoux ni. Tin-Hungh zoux dongh wuov E^li maiv haih zoux nyei wuov nyungc orqc. Ih zanc aqv, weic zuqc ninh horpc zuqc zoux mv baac mv zoux. Hnangv nor mbuo zuqc jangx jienv Tin-Hungh mv qiemx zuqc mbuo lorqc. Ninh haaix nyungc yaac haih zoux duqv cuotv. Mv zuqc mbuo zoux nyei gong naaic se mbuo maaih buonc zoux weic Tin-Hungh bun mbuo, mbuo zuqc jangx jienv naaic orqc. Ok, hnangv nor mbuo mingh mangc 33 wuov yiemc orqc. Naaiv se dongh aqc duqv doqc wuov yiemc Ging-Sou aqv, yie mv baac yiem yie nyei ziec-dorngh nziex muangx haih doqc nyei bei gauh haih gorngv mienh waac nor, yie haiz benx naaiv Meiv-Guoqv waac gorngv tongue twister naaiv, nza'hmien hnangv loz naaiv haih gorngv wuov nyei. Yiem yie nyei ziec-dorngh, dongh yie corc liouh yietc dauh meih nyei zeiv-fun, yie liouh jienv bun ninh hnyouv cietv nzauh betv yieqv nyei yiem, nyiemv jienv taux m'zing zungv mbuov mi'aqv. O, gengh, naaiv gamh nziex haic aqv. Meih nyei yietc zungv zeiv-fun doix zong ninh nyei ziangh hoc oix zuqc daic nzengc aqv. Naaiv za'gengh, yie hnamv daaih Tin-Hungh oix zuqc hnangv naaiv gorngv naaiv nor, yie yaac haiz gorngv Tin-Hungh nyei hnyouv yaac mbaaix nzengc oc, weic zuqc ziec-dorngh nyei dorngx naaic bun yietc zungv zuangx I^saa^laa^en Mienh caux sai mienh, domh sai mienh, ninh mbuo yietc zungv mingh wuov buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh caux Tin-Hungh juangc nyanc hnaangx njien-youh orn-lorqc. Aeqv, liuz yaac dongh wuov norm dorngx wuov mbuo zuangx mienh nyei zuiz duqv guangc nqoi weic mbuo buov ziec liuz, Tin-Hungh gorngv, O, meih buov bun yie, meih mbuo nyei hnyouv, meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc se haaix ndaang haic bun yie, yie a'hneiv gorx nor. Mv baac yiem naaiv yiemc Ging-Sou gorngv, Yiem yie nyei ziec-dorngh, dongh yie corc liouh njiec nyei mienh, dongh wuov oix corc zoux jienv Tin-Hungh nyei gong, zoux sai mienh wuov deix, ninh bun nyei mienh mv baac ninh mbuo yiem wuov ninh mbuo duqv buatc buangh nyei jauv naaic, za'gengh nzauh haic, hnyouv mun haic, nduov diev duqv hnyouv mbaaix nzengc nyei eix leiz hnangv naaiv nor oc. Cietv nzauh betv yieqv nyei yiem naaic, zungv maiv oix yiem wuov nyungc aqv. Zungv daic mingh zungv gauh longx deix wuov nyungc aqv. Mbuo duqv buatc nyei, mv oix buatc mv baac zuqc buatc aqv. Eix leiz nyei se hnangv nor, aa deix mbuo duqv buatc nor, mbuo mv gorngv ndaangc mv baac naaiv mbuo zuqc hnamv mangc gaax, uv, naaiv Tin-Hungh gorngv naaic haaix nyungc orqc, maaih haaix nyungc cuotv. Yie hnamv daaih E^li yaac hiuv, ninh zungv hiuv jiez gorn hnyouv nzauh aqv orqc. Aeqv, zong ninh nyei eix leiz naaic gorngv taux nduov ninh mbuo benx domh mienh nyei ziangh hoc orqc. Aeqv, nduov ninh mbuo meih nyei yietc zungv zeiv-fun doix zuqc zoux domh mienh nyei haih zoux banh zeic nyei ziangh hoc nor, zuqc daic nzengc mi'aqv. Naaiv za'gengh dongh naaiv aqv, dongh wuov mun hnyouv haic weic zuqc E^li ninh zoux domh mienh, ninh horpc zuqc duqv buatc ninh nyei fu'jueiv daic ndaangc orqc. Hnangv nor wuov nyungc waac orqc, ninh nziex ninh daic ndaangc mv baac lorqc orqc, mv baac mbuo aapv weic zuqc ninh king daic mingh orqc, mv baac ninh hiuv duqv ninh fu'jueiv zungv haih ziangh ndongc ninh aqv. Hnangv naaic nor, ninh zungv gauh gox ninh nyei fu'jueiv, ninh fu'jueiv zungv zuqc hnangv daic ndaangc orqc, lunx haic, zuqc daaih naaic korv-fiqv haic. Mbuo domh mienh naaic mbuo oix mbuo fu'jueiv hlo daaih zoux banh zeic, mbuo haih duqv buatc mbuo nyei guaax fun, fun-faqv nyei mv baac Naaiv zuqc daic nzengc naaic gengh hnyouv mun haic. Liuz taux muangx ni. Zeiz oc, mbuo buatc mv dauh Ziouv Tin-Hungh gong-mienh naaiv, ninh zungv mv oix gorngv deix waac, mv baac ninh zuqc gorngv nyei. Maaih ziex nzunc naaiv mbuo njaaux Ging-Sou naaic, mbuo mv oix gorngv taux zuiz. Mbuo oix gorngv caux fuqv. Uv, mienh muangx oix yietv gorngv caux Ziouv nyei fuqv, Ziouv oix ceix fuqv bun meih, meih haaix nor, o, Ziouv hnamv haic meih nor daaih, uv, oix muangx gau. Mv baac se gorngv meih zoux zuiz fai meih zoux mv horpc nyei nor daaih, butv qiex bun fin-saeng fai hnangv naaic nyei. Naaiv mangc jienv yie gorngv aqv, hnangv nor oc. Mv baac mbuo mienh muoz-doic mbuo mv dungx hnangv naaic hnamv, mbuo zuqc gengh nyei buatc oc, gorngv naaiv se gengh nyei zuiz, naaiv se gengh nyei gong-zinh nyei zuiz se zuqc daic. Naaiv mangc jienv naaiv mbuo daic jienv mingh aqv nor, mbuo mangc gaax dauh naaiv ninh gorngv ga'sie, meih nyei zeiv-fun naaic, mv maaih yietc dauh ziangh duqv suonc nyuonh ndaauv. Naaiv gorngv liuz aengx gorngv, aengx gorngv, yiem 31 gorngv, 32 yaac gorngv, gorngv se mv maaih yietc dauh ziangh duqv suonc nyuonh ndaauv. Liuz mv zuqc yiem 33 naaiv, naaiv gorngv se hnangv naaiv, ninh mbuo naaic oix zuqc daix nzengc mi'aqv. Ga'jangv naaic gorngv bun ninh tauv jienv dien qiex, Eli tauv deix qiex, tauv deix qiex, mv zeiz naaiv dangh nor liemh zeih ninh, mbuo hiuv yaac ninh hnangv naaiv daic wuov, ninh liemh zeih haeqv zuqc ninh daic wuov nyungc wuov nor. Hnangv nor hiuv duqv nor, manc-manc gorngv mbuox liuz mv zuqc hnangv dauh zuqc za'gengh nyei gorngv aqv. Liuz da'nyeic nzunc nor mbuo aengx buatc gengh gauh hniev naaiv aqv. Ninh zungv zoux jienv hnyouv aqv, zoux jienv hnyouv aqv, zoux jienv muangx jienv. Naaiv mbuo buatc nor gorngv se naaiv gorngv daaih Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaiv gorngv daaih naaiv se gengh nyei hniev nor, mbuo mv dungx faix hnyouv. Mbuo oix zuqc se gengh nyei zatv hnyouv njiec mbuox Ziouv gorngv, Ziouv aac, naaiv yie dorngc mi'aqv. Nor norm ziangh hoc nor mbuo buatc Eli ninh yaac mv mbuox Ziouv gorngv, mbuox Ziouv nyei gong-mienh hnangv wuov Ndaawitv wuov. Ndaawitv yaac fih hnangv nyei oc. Ziouv nyei Tin-Hungh fungx wuov, Ziouv nyei gong-mienh daaih gorngv gorngv liuz ninh yiem, ninh hiuv duqv gorngv bun ninh wuov, ninh mbuox Ziouv, tov zuiz aqv, tov zuiz aqv. Mv baac Eli naaiv ninh mv zeiz hnangv naaic aqv. Ninh corc mv zeiz hnangv naaic nor, mv zeiz nor, mbuo mv hiuv oc gorngv Ziouv Tin-Hungh zuqc aengx siangx tiuv za'eix nyei fai naaiv Ziouv Tin-Hungh zuqc hiuv duqv ninh mi'aqv. Ninh zungv mv goiv hnyouv mi'aqv. Maiv gunv ninh fu-sux Ziouv Tin-Hungh daaih nduov lauh ninh daic naaiv zungv oix 80, 90 hnyangx aqv. Ga'naaiv yiem gau taux hnangv nor naaiv, hnangv naaic nyei. Mbuo mangc naaiv Tin-Hungh mv mangc haaix dauh nyei hmien nor, za'gengh zien mbuo mv haih maaih haaix norm mengh dauh dongh wuov zoux bun Tin-Hungh gamh nziex liuz maiv doic fatv mbuo oc. Weic zuqc mbuo benx Ziouv nyei gong-mienh, Ziouv zuqc beu ninh nyei mengh. Mbuo mangc gaax naaiv, maengc nangv wuov deix daaih nangv mi'aqv. Siouc nyuonh mv ndaauv naaic se ziangh mv duqv lauh. Aav dangh aengx liouh jienv yiem lauh deix wuov deix yaac mv zeiz njien-youh nyei yiem. Cietv nzauh betv yieqv daaih za'gengh nzauh dingc aqv. Cietv yaac nzauh, betv yaac nzauh nyungc wuov. Ninh mv maaih gorngv njien-youh, cietv nzauh liuz betv njien-youh, mv zeiz aqv. Bun cing gorngv ninh nzauh nyei jauv naaic gunv zoux gunv hniev, gunv zoux gunv camv, gunv zoux gunv siem. Hnangv mbuo mienh gorngv hniev hniev jaa norm soc. Naaiv mv zeiz hungh hec duqv diev nyei. Cietv nzauh betv yieqv nyei mienh naaic, gauh kouv jiex ndau benx hnyouv huaang baengc naaiv, ninh gauh hniev naaic. Hnangv naaiv ndongc naaiv nyei kouv nor mbuo mangc gaax, naaiv mv zeiz hec duqv diev nyei. Hnangv naaic nor, mbuo zoux Ziouv gong-mienh da'faanh maaih mienh daaih mbuox mbuo gorngv, Ov, meih zoux norm dorngx mv horpc fai meih fu'jueiv zoux norm dorngx naaiv yie buatc mv zeiz, meih oix zuqc hnangv daaih nor bangv daaih nor donv fai naaic. Mbuo zuqc hiuv gorngv, Ov, naaiv za'gengh dorngc nyei, mbuo zuqc laengz aqv, mbuo zuqc nyiemc aqv. Mv baac mbuo buatc muangx yaac daaih muangx muangx wuov daaih haaix jangx hiuv hiuv deix deix yaac mv benx haaix nyungc. Weic zuqc ninh daaih zoux nyei mbuo fu'jueiv hnangv haaix nor, ninh daaih mengh dauh norm mengh daaih ndaam jienv gong yaac daaih zoux jienv nyei, gunv nyungc horpc mv horpc yaac mv benx haaix nyungc lorqc, hnangv daaih Tin-Hungh haih guangc nyei. Mv baac Ziouv gorngv ninh ndongc haaix zungv oix zuqc dingc mv kang nyei zuiz, Ziouv oix mbenc taux sung mingh. Hnangv naaic mbuo nyei maengc naaic yiem Ziouv nyei buoz gu'nyuoz, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mbuo hnangv haaix nor zoux cingx daaih haih biux mengh gorngv mbuo benx taaih Ziouv nyei mienh. Se gorngv mbuo mv taaih Ziouv naaic, bun cing gorngv mbuo oix zuqc aengx taaih ganh nyungc mi'aqv. Hnangv naaic mbuo ganh haih hiuv duqv gorngv mbuo taaih haaix dauh se mangc mbuo zoux nyei jauv caux mbuo dingc nyei jauv. Naaiv ninh dingc hnyouv, ninh mv gorngv haaix nyungc, ninh yaac mv zeiz za'gengh waac hniev nyei gorngv ninh dorn mbuo, ninh mv ko lo. Liuz mbuo yaac mv hiuv gorngv ninh nyei auv corc yiem mv yiem. Mv baac mbuo buatc gorngv zoux yietc dauh diex, se gorngv mbuo maaih dorn nzipc jienv mbuo nyei zaux-mbiec zoux jienv Ziouv nyei gong daaih naaic, horpc zuqc mv lauh yie jiez seix mingh nyei fu'jueiv aengx yiem Ziouv nza'hmien fu-sux Ziouv. Mv baac ih zanc naaiv Ziouv nyei gong-mienh daaih gorngv deix jauv yietc zungv benx dingc zuiz nyei jauv. Liuz mbuo jangx taux Lomaa Sou fai, Lomaa Sou gorngv zuiz nyei gong-zinh se zuqc daic. Nyungc-nyungc maaih gong-zinh nyei. Zoux gong maaih gong-zinh, mingh tengx mienh zoux haaix nyungc yaac bietv duqv nyaanh liuz duqv gong-zinh nyei. Mv baac zuiz nyei gong-zinh se oix zuqc daic. Naaiv mv zeiz gorngv haih guaix haaix dauh. Naaiv ninh mbuo zoux nyei zuiz taux ziangh hoc aqv, buangv sou mouc, za'gengh gaux aqv nor, taux ziangh hoc Ziouv nyei biaa bin oix njiec. nor mbuo mv haih guaix Ziouv, weic zuqc Ziouv jaa-ndaangc donv mbuo, bun dauh gorngv, bun dauh gorngv, bun baeqc fingx manc-manc nditv mbuox mbuo, mv baac mbuo zanc se hnangv jangx mv benx haaix nyungc nor, mbuo hnangv nor yiem jienv daaih. Mienh mv zoux nyei, ih zanc Ziouv oix zoux hnangv jangx meih gorngv aqv. Mbuo nyei fu'jueiv mbuo mv njaaux, taux ziangh hoc laangz zaangc mienh njaaux. Yiem biauv mbuo mv kangv mborqv, faix ziouc mbuo mv kangv, maiv doic baeng biauv-bin, taux ziangh hoc ninh cuotv wuov naaiv mingh, mienh njaaux ninh mv zeiz longc biauv-bin aqv, longc domh sic mi'aqv. Hnangv naaic fu'jueiv faix nyei ziangh hoc yiem mbuo nyei buoz-ndiev mbuo goux ninh mbuo, mbuo maaih leiz njaaux, mbuo maaih leiz nyungc-nyungc yiem mbuo nzengc. Mv baac yietv hlo daaih meih yaac mv haih gorngv, haih njaaux wuonv daaih, weic zuqc ninh hlo daaih ninh ngaengc mi'aqv, hnangv ndiangx nor. Ngaengc maaih meih wuonv daaih, mau nyei ziangh hoc faix ziangh hoc meih mv wuonv nor, hlo daaih meih wuonv mv njiec. Ga'nyiec nyei mienh maiv doic wuonv, mv nzunc taux ziangh hoc Tin-Hungh ganh oix zuqc dongh mbuox wuonv. Naaiv za'gengh hnangv haaix nyei jauv, gamh nziex nyei, mbuo mv hnangv gorngv zuiz naaic diqv dien benx nyungc zuiz, daaih benx zuiz, taux ziangh hoc mbuo zuqc siouc zuiz nyei gong-zingh oc. Laengz zingh liuz caux muangx aqv. Hnangv naaic nor mbuo nyei ziangh hoc lamh nzengc, mv baac yie hnamv daaih mv deix biei yiemc Ging-Sou naaiv mbuo zuqc hnamv mangc gaax, mbuo hnangv nor zorqv naaiv daaih longc yiem mbuo nyei maengc oc. Yie nzutv zunv gorngv diqv dien liuz bun liuz taux muangx yaac fih hnangv nyei maaih diqv dien ziangh hoc nzutv zunv gorngv ninh nyei mv deix mbuo zipv duqv haaix nyungc oc. Naaiv yie ganh buatc nor mbuo ganh oix zuqc hnamv mangc gaax nduov, se gorngv mbuo taaih Tin-Hungh nor, mbuo maiv zeiz taaih dieh dauh oc, taaih dongh mbuo hnamv nyei mienh. Orv, mbuo taaih Tin-Hungh nor, mbuo zuqc taaih Tin-Hungh. Ok, bun ninh ndaangc yiem mbuo nyei nza'hmien ndaangc, mbuo hnamv caux taux Ziouv Tin-Hungh ndaangc. Yaac mbuo hnamv nyei mienh naaic, mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv naaic, mbuo oix zuqc maaih i nyungc oc. Da'yietv, mbuo hnamv naaic, mbuo maaih korv-lienh hnyouv bun ninh mbuo. Mv baac mbuo aengx zuqc maaih da'nyeic wuov oc. Da'nyeic naaiv se mbuo zuqc bun ninh mbuo ndaam-dorng ninh mbuo zoux nyei zuiz. Eix leiz se hnangv E^li nyei i dauh dorn ninh mbuo zoux zuiz naaic, oix zuqc bun ninh mbuo ndaam-dorng, oix zuqc zorqv ninh mbuo cuotv, ninh mbuo oix zuqc dingc, oix zuqc dingc ninh mbuo nyei zuiz nyei wuov nyungc eix leiz aqv. Se gorngv mbuo mv hnangv naaic nor, fu'jueiv maiv haih zuotc oc. Weic zuqc mbuo hnamv naaic, mbuo mv zeiz gorngv kungx gorngv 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 hnangv oc. Oix zuqc zoux nyungc cuotv aqv, oix zuqc njaaux oc, oix zuqc tengx ninh mbuo goiv mingh zoux horpc wuov nyungc. Mbuo fu'jueiv naaic mbuo kungx gorngv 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 hnangv nor, mbuo mv ei mbuo yaac gorngv gorngv hnangv nor, benx bieqc mv norm normh cuotv wuov bung yaac oix zuqc zorqv zuiz, zorqv zuiz hatc ninh mbuo oc. Eix leiz se mbuo nyei fu'jueiv mv zeiz kungx muangx hnangv, zuqc ei jienv zoux wuov nyungc aqv. Liuz mbuo nyei faix ziangh hoc hnangv jangx muangx gorngv faix ziangh hoc mbuo zuqc njaaux aqv. Mv zeiz gorngv, o, kiuv oc, nzueic haic, maiv oix zorqv zuiz. Fu'jueiv muangx muangx nor zuqc zueiz jienv ndau gorqv, mv duqv njaaux aqv nyei fu'jueiv naaic. Mbuo hnangv naaic nor mbuo zuqc hnamv mangc gaax yiem mbuo jiu-baang ni, mbuo jiu-baang maaih zuiz nor mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Mbuo oix zuqc caux jienv mbuo nyei nduov gong-mienh caux jienv mbuo nyei mienh gox mienh oix zuqc caangh laangh hnangv nor liuc leiz dongh mv deix zuiz naaiv mbuo zuqc buatc cuotv daaih naaiv mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mv zeiz kungx gorngv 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 hnangv, gorngv naaic waac huv cuotv camv hnangv. Mbuo oix zuqc mangc gaax hnangv nor mbenc sung, mbuo oix zuqc hnangv nor taaih Tin-Hungh oc. Laengz zingh oc. Nor yie gorngv taux bun mbuo mangc oc, naaiv mbuo mangc buatc E^li nyei maengc caux wuov Hannaa nyei maengc, mv baac yie aengx bun mbuo mangc i dauh nyei maengc, Saa^lo^morn nyei maengc caux Ndaawitv nyei maengc. Nor, Ndaawitv tov, Saa^lo^morn tov haaix nyungc? Zeiz nyei, ninh tov maaih cong-mengh, Ziouv Tin-Hungh bun nyei, mv baac ninh mv dorh cong-mengh daaih taaih Ziouv. Nqa'haav ninh ziouc naaic kungx lorz gau, buatc haaix nyungc kungx morngh hnangv. Ninh duqv fuqv camv haic naaiv lungh ndiev nyei fuqv. Ninh duqv zoux wuov buoqc zaangc nyei biauv, mienh daaih mangc, lungh ndiev mienh daaih mangc, mienh daaih fongc horc nyaanh bun ninh, mienh fongc horc ndau bun ninh, jangv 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 jienv mingh, ninh duqv nzengc. Mv baac ninh mv taaih Ziouv liuz nqa'haav ninh kungx buatc kungx morngh maiv haaix nyungc yaac ziangx aqv. Mv baac Ndaawitv tov haaix nyungc? Mbuo hnamv nyei aqv. Mv daaih ih hnoi yie hnamv camv nyei oc, mv baac nqa'haav yie gengh yie buatc Ndaawitv tov zorqv ninh nyei hnyouv bun Ziouv nor. Nor naaiv ninh nyei naaiv lingh wuonh nyei jauv. Mbuo buatc oc, Ndaawitv ninh zungv oix benx hungh, ninh hiuv nyei gorngv Ziouv Tin-Hungh benx hungh. Liuz hnangv nor mienh mangc beiv mangc nor, Ndaawitv zungv butv zoih ndongc Saa^mu^en, Saa^lo^morn naaiv oc, weic zuqc wuov Ndaawitv naaiv nyei ninh lorz ninh taaih Ziouv. Nqa'haav hnangv nor ih jaax hnoi mbuo gorngv taux nor mbuo taaih haaix dauh? Mbuo taaih Ndaawitv. Mbuo Ging-Sou ninh mbuo heuc wuov Ziouv Yesu benx Ndaawitv nyei dorn. Ninh mbuo maiv heuc gorngv, o, Ziouv Yesu, Saa^lo^morn nyei dorn. Ninh duqv nzengc, ninh duqv nzengc yietc zungv baamh gen yaac ninh Junc yaac junc, lui-houx yaac wuov, nzueic yaac nzueic nor oc. Mbuo gorngv taux Saa^lo^morn nyei hnamv nyei jauv, uv, auv yaac duqv camv gorx ziex nyungc nyei, mv baac nqa'haav naaiv mv duqv Ziouv taaih. Naaiv za'naaic hnangv nor nyei, mv baac mbuo jangx jienv oc, mbuo yaac haih ginv duqv nyei. Ih hnoi oc, mv dungx zuov zaih jiex ndaangc, mbuo oix taaih Ziouv fai mbuo mangc piex Ziouv hnangv naaic oc. Taaih yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv, taux ziangh hoc mbuo mingh duqv caux ninh yiem. Mv baac se gorngv mbuo taaih baamh gen, baamh gen jiex jienv mingh, mbuo zunc mv zaaic, mbuo nyau mv jienv hnangv naaic, mbuo ganh oix zuqc ginv oc. Mbuo mv gunv dorh fu'jueiv fai caux jiu-baang mienh, maaih ziangh hoc mbuo zuqc ndaanh, maaih ziangh hoc mbuo zuqc njorngh. Mv baac mbuo zuqc mangc ziangh hoc gorngv haaix norm hoc horpc zuqc njorngh, haaix norm ziangh hoc horpc zuqc bungx fong ndaanh mv dien fai hnangv daaih nor zoux bun ninh mv dangx yaac mv bun ninh gengh se ndaanh gau ziangh guoqv jienv ga'ndiev ndau yaac mv duqv oc. Hnangv naaic mbuo nyei maengc naaic zuqc yiem Ziouv nza'hmien bun ninh doix-dangc nyei yiem duqv horpc nyungc oc. Hnangv naaic Tin-Hungh ceix fuqv. Laengz zingh haic. Nyungc bun mbuo ih zanc mbuo daux gaux, tov Ziouv Tin-Hungh oix tengx mbuo oc. O yie mbuo lungh dorng Zaangc Diex, dorh ziex haic Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo ih ndorm duqv hoqc taux Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo zuqc hnangv haaix nor taaih meih Ziouv, weic zuqc se aqc nyei lorqc. Yiem naaiv lungh ndiev naaiv nzunc baav mbuo ziex dauh yaac fih hnangv nyei, gamh nziex mienh gauh camv, nzauh heix mienh gorngv mbuo gauh camv, mv baac la'kuqv maiv taaih Ziouv Tin-Hungh, ei Ziouv Tin-Hungh nyei waac zoux. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv dauh dauh ih ndorm caux ih muonz duqv haiz nyei mienh, bun ninh mbuo za'gengh zaah mangc gaax ninh mbuo ganh nyei nza'hmien, mangc gaax ninh mbuo zuqc hnangv haaix nor tiuv ninh mbuo nyei maengc, hnangv haaix nor tiuv daaih taaih Ziouv Tin-Hungh. Naaiv se gengh longc jienv haic weic zuqc meih se benx dongh wuov cing-nzengc jiex. Yie mbuo yietc zungv horpc zuqc kungx mangc Ziouv Tin-Hungh hnangv, bun meih nyei mbuox duqv njang-laangc oc Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo guon naaiv ziangh hoc tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv dauh dauh maaih baengh orn nyei yiem. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Yie hnangv naaiv nor daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Hnangv nor baengh orn nyei oc yietc zungv.